Nanglitum pherangke abitung atum kevang pen apot nanglitum aphan suri suri ning aklong pen nanglitum aphan kardom pajirilo. Lasi nanglitum aphan kechopha pen ili Karbi Anglong arat, solangdo arat atum angno kevang nangkok, ba kecheklang nangkok. Neli ason kecheklang nangji abangphu kali, puvoiphit seta neli kecheklang nangkok lapen peklang nangkok alam aputhak. Neli ning keduk lapen neli ning ke-oi lapen neli ning kekang thektik si neli kedo. Kopi apotlo ma pulo tangte, ningkan 2011 aningkan nelitum UPDS asong atum sorkar pen lamdon chetoklo. Halabangso along lamdon chetokdet pen pini arni an tame ex UPDS Welfare Society pu a president a secretary atum do. Labangso angbong pen chuning kedamtang MAC election aphrang aphrang abang, labangso ex UPDS Welfare Society pu labangso alongle, labangso office alanglitum bang kethom phli ba bang pho throk chelang pen amatsi labangso alongle jordetlo. Lasi labangso alongle kejor lake lamso kali pusi neli pudam. Kopi apotlo ma pulo tangte, ha KNV lapen KPF pen Karbi akhei aphan chesong nang, Karbi akemang aputhak kangchir kalang-ir aputhak labangso hemprek aputhak chesong nang pusi KNV pen KPF amahang nangpathek. Labangso amahang nangpathekdet pen aphi UPDS asong nangdolo. Halabangso ahut ke nelitum aphan ke hele mugang om pensi nelitum seme tanglo. Labangso seme ketang abang ke thi tame reng tame Karbi akhei apharman si nelitum thipo rengpo pusi nelitum seme tang. Alanglitum nelitum aphan seme tang nangji pusi alanglitum ahukum ateng pensi nelitum seme tang. Seta non aphi abang ke halabang nelitum akachesong angthek, ilitum emek hini pen ketheklonglor pu ke, la longle asapso labangso alongle anat. Ahoklo MOS pen kisuman a development amukha chetoklo. Halabang secretary lo Lengbat, lapen aphrang adun meiphu lo K Ap Tisso, lapen Munthi Parsik, Ruby Teron atum along ta neli chingkilo. Alanglitum abang ta neliphan nangpulo, netum ta laso aputhak media seta pilo, lapen netum chesong, chingki chethanlo pusi alanglitum. Seta chingki chethan pu seta alanglitum bang kethom phli si lata chingki chethan chot. Seta alanglitum ke ajakong do. Alanglitum gari motor ta do, a-ok apran ta mesen. Alanglitum hem pen tet plot si kadokave aphrang klem rapet akedar si atum aphan an chepangrumsi itum alongle nangjorpidetlo komarli. Lasi kosonsi itum kachesongpo ho pu nelitum aphan nangpangrumre. Lasi alanglitum aphan ta neli ningduk parpiklo, alanglitum pachu media kipi ta choklim kalilang. Party hini hala lamklar kachipi atum ta choklim kalilang. Neli ning samselang. Lapen alanglitum pulo jongsi preng arvo do pote hala Naga atum along keram atangka, halabangso tangka keramlo pulo tangte pharo isi hini ili alakh asuri apotsi agreement do-i. Labangso agreement ta pini nelitum aphan nangpaklang-ikthe. Lapen court pen nelitum aphan aphong aphong summon nanglelo pusi alanglitum pulo. Labangso summon ta nelitum aphan nangpaklang-ikthe. Kopi apotlo nangpaklangkledet ke? Halabangso arni nelitum akesung lapu helo yo pu alanglitum rat along ba kedar si atum along labangso alo nangchepaklang thek kosonte. Lata isi atovar ta nangchepaklangkledet ke. Lasi non ke lahaihui alo nangchepaklangji aphan ta apor lit-etlo non ke. Athe chiklo throksi nerkep an le-etlo, ningkan non ke parpo. Lasi alanglitum aphan ning oi parpiklo, lapen ning duk parpiklo alanglitum aphan neli ke. Non lasi nangli akenangji ke pilo tangte? Non neli alongle chevoi thusi non neli akenangji abang ke, labangso alongle. Non neli tame labangso UPDS along kachesongsi neli tame neli mek neli no avedetlo. Apotsi nelitum emek hini pen ketheklonglor ke la longle denglim ethekvetlo. Apotsi labangso alongle prapjin pen komatsi kenam abangphu ma alanglitum tangka chevoilot, labangso alongle jongsi prapjin angbong pen chevan thekthe pulo tangte neli ahin pen abang ke alanglitum aphan, kopilo ma kepuji, labangso alongle jongsi nanglitum chevan thekthe pute labangso ajoine pensi neli ke neli pran da, neli pran ok pran memedetlo apot labangso alongle alongsi neli methang si neli ke suicide detji pusi neli kepu lapen non ta alanglitum jongsi labangso